Og hvernig verða meistarar raunverulega til? Heyrðu, það sem svo geggja við þetta að það þarf engan stóran, fínan fótboltavöll til að verða allra bestur. Engan veginn. Einfaldur bílskúr, lítil innkeyrsla eða bara venjulegur veggur heima bókstaflega allt sem þarf til að byrja að fullkomna tæknina. Og hugsið ykkur, jafnvel fólkið hjá UEFA bendir á nákvæmlega það sama. Hjá þeim snýst fótbolti nefnilega fyrst og fremst sköpunargleði. Að æfa sig einn, fá að gera mistök í friði og reyna sífellt aftur, það byggir upp svakalega þrautseigju. Það kennir manni að leysa vandamál áður en farið inn á stóra völlin til að mæta alvöru grimmum varnarmönnum. Vindum okkur í fyrsta hlutan. Veggurinn, þinn besti vinur. Tökum Kevin De Bruyne sem dæmi. Hann með nákvæmustu og fljótustu fyrstu snertingu í heimi og vitið þið hvernig hann æfið hana með því að nota vegg. Veggurinn lýgur nefnilega aldrei, hann skila boltanum alltaf nákvæmlega fast, ratt eða illa og sparkafar. Við brjótum þessa veggjáskoru niður í 3 skref. Fyrst tekin ein snerting hratt og beint tilbaka. Næst farið í móttöku út til hliðar þar sem tekin snöggur sprettur strax í kjölfarið. Að lokum dröfum við fram stóru bysturnar, loftboltinn. Við kastum honum hátt upp í vegg og deyfum hann við jörðina nákvæmlega eins og Zinedine Zidane. Sko, hér stóra keppnisáskorunin. 20. Séns að taka 20 fullkomnar veggsendingar í röð án þess að missa taktinn. Og passi ykkur, auðvitað verður að skipta fót og nota bæði hægri og vinstri. Þetta algjört próf á tæknina. Kafli 2. Tennisbolta áskorunin. Hafið pælt í hvernig Lionel Messi þrólaði þessa goðsagnakendu, límkendu boltastjórn. Hann notaði eitthvað sem kallast smástjórnun, gjarnan með því að jögla smáum hlutum eins og appelsínum eða tennisboltum. Það meikar algjörlega sens. Ef hægt að temja hoppandi, lifandi og pínulítinn tennisbolta með fótunum, þá mér venjulegur fótbolta allt í einu líða eins og hann sé risastór og bara jafn léttur og blaðara í samanburði. Hér snildaræfing sem allir geta gert til að skerpa á viðbröðinu. Stilt ykkur upp við vegg og horfið í hann. Fáið svo mömmu, pappa eða vin til að standa fyrir aftan og kasta tennisbolta yfir höfuð á okkur. Leið á boltinn sést þarf að snúa sér leiftusnöggt við og bregðast við áður en hann fæða skoppa tvisvar. Sjóklega gaman og krefjandi. Kafli 3. Viðbragsflíki. Svo það ofurstjarnan Kylian Mbappé. Hann oft kallaður eldingin, en vitið því, hans helsti ofurkraftur ekki bara hversu frætt hann hleypur í beina línu. Nei, það þessi ótrúlegi viðbragsflýti taugakerfisins. Viðbragsflýti einfaldlega hæfileikinn til að láta heilan vinna úr upplýsingum á brotasjóndu. Bestu sóknarmennir í meistaradeildinni fannir að stað áður en varnarmaðurinn nær einu sinni að blikka augunum eða átta sjá stöðunni. Við getum líkt eftir þessu með æfingu sem kallast lítasperturinn. Setjið 4 litaða hluti í hring í kringum ykkur. Því næst teknar háar, kraftmiklar hnjaliftur á staðnum og þegar aðstóðamaðurinn kallar upp lit eins og blár, þá verður það sprengja sér áfram og snerta bláa hlutin strax. Þetta þjálfar upp þessa beinu tengingu milli heila og fóta. Til að halda mönnum á tánum hægt að henda inn auka viðbragðsprófi. Látum vinn halda tennisbolta stíft í axlarhæð. Leið og hann slippir boltanum eigi því að grípa hann áður að nær til jarðar. Að þurfa að bregðast við einhverju svona óvættu reynir verulega á taugakerfið. Kafli 4. Flýtifætur og agility. Við getum hreinlega ekki rætt fótboltaæfingar heima án þess að nefna fótavinnu Cristiano Ronaldo. Hann jú kóngurinn í yfirstigum. En málið flottar gabbhreyfingar gagnast nákvæmlega ekkert án flýtifóta og snerpu. Í þessari innanútanáskorun línadrein á jörðina eða bandsetniður eins og stígi og hoppað inn og út eins hratt og fætur bera. Galdurinn til að geta snúið svona hart á punktinum, lækka þungamiðjuna aðeins í líkamannum og halda jafnvæginu sterku. Og heiðu, gullna reglan þessi. Í allir snerpu og fótavinnu þjálfun má aldrei horfa beint niður á tærnar. Það bannað, það verður að halda höfðinu uppi og skanna völlin því þannig mun þetta gagnast raunverulega í alvöru leikjum þegar mikið undir. Þá við komin að 5. og síðasta kaflanum, hugafar meistarans. Ekkert af þessum æfingum frá bestu akademíum heims mun virka nema hugafarið sé rétt stilt. Á atvinnumannastigi gildir mjög einföld regla. 10 góðar og einbeittar endurtekningar munu alltaf vinna 50 slæmar og kærulausilegar endurtekningar. Það einbeitt gæðavinna sem byggir upp raunverulegt vöðvaminni, en alls ekki eitthvað endalaust magn af endurtekningum án hugsunar. Vopnabúr algjörs meistara krefst þess að vera með 100% getu á hægri og 100% getu á vinstri fæti. Ef við getum treyst á báða fætur jafnt, verðum við algjörlega óútreiknanleg.
Það gerir varnarmönnum hreinlega ómögulegt að stöðva okkur. Svo, skellum gullreglunum 3 sem við tökum með okkur út af öll á hreint. Númer 1. Alltaf gæði yfir magn. Númer 2. Gera veika fótinn alveg jafn sterkan. Og númer 3 sem skiptir öllu máli. Þegar taktinn í æfingunni loksins komin, þó mætið þið af algjörum krafti og klárið hann á 100% leikraða. Engar málamidlanir. Spurningin þá einfallega þessi. Ætlið þið að æfa eins og raunverulegur meistarar í dag? Boltinn kallar á ykkur og veggurinn býður. Farið út og sýnið hvað þið getið. En hvaða önnur lendamál ætli leynist í þjálfun stórstjarnanna sem gætu breytt leiknum að eilífu? Við komumst að því seinna. Takk kærlega fyrir að fylgjast með þessari yfirferð.